Birinanira, ndabira nk'iki bisigaye vyanka no gutambuka, ariko murabe ndabira ingene bingana, ndabira ngibi izi nkoko zimaze iki? Zimaze amezi 3 n'igice, ariko ntushobora kuvyemera ngizi. Marius Spark uno musi rero nkuko agatako tutakora kandi nkuko twaba twabibakoreye, tuge tubereke ikintu gikomeye cyane cyatumye dutangura uno bworozi bw'amasazi. Nawe uno musi muri iyi video tubereke gishobora gutuma nawe ubworozi bw'amasazi uvuga ati ndabutanguye uno musi ngene ndabutangure. Mwabonye tuno tuntu mfise tudukoko muratubona, udukoko twamira bworozi bw'amasazi tuko dufise akamaro kanini cyane ku bworozi butandukanye, ariko tuge dufatire ku bworozi bw'inkoko ari nabwo bwatumye dutangura korora buno bworozi bw'amasazi. Tuge tubereke inkoko imice ibiri, tuge tubereke inkoko za mbere zimaze amezi 3 n'igice, ariko sinibaza kuza kuvyemera, ariko ushatse uvyemere amezi 3 n'igice nizo tuge dutangwe tubereke, ce tubereka n'izindi zimaze amezi 2 yuzuye, hama wabe itandukaniro nyuma nawe uri umworozi w'inkoko canke wamugendera abandi borozi w'inkoko, ututubwira itandukaniro canke urabe utubwire akabirya akabirya kaniniya kari kubwo kugaburira buno bworozi bw'inkoko dukoresheje buno bworozi bw'amasazi. Muturabire zino nkoko ingene zingana, hinge mwirabire nawe kiza gutuma nawe utangura korora buno bworozi bw'amasazi, hama utangura ugaburira inkoko zawe, utangura ubworozi, hama uronka amafaranga. Aho twababwire ni kera, ariko simbona ntimuriko muratahura kubera iki mudatahura. Reka tubereke inkoko z'amezi 3, twababwiye inkoko z'amezi 3 n'igice, reka tubereke. Mwazibonye ngizi engene bisimba birinanira, engene bisimba birinanira, ndabira nk'iki bisigaye vyanka no gutambuka, ariko murabe ndabira ingene bingana, ndabira ngibi izi nkoko zimaze iki? Zimaze amezi 3 n'igice, ariko ntushobora kuvyemera ngizi, ariko aka ni karimo mwabonye ngizi ndabira ingene zikunda, bwa bworozi bw'amashazi, aho ngiye hose zirankurikira. Ndabira ngibi ibisake bikuze, inkoko zitangizi inye, ako ndabira mu ndabira ingene zingana, kubera iki zironka ingaburo zikwiye za buno bworozi bw'amashazi, ntushobora kuvyemera. Izi zimaze amezi angahe? Amezi 3 n'igice, mwazibonye ngizi yinye. Tuberekere izindi nazo zimaze amezi 2 yuzuye, niho muce muvuga ati bwa bworozi natwe dushobora kubutangura. Ngizi engene zibike ndabira ingene zibirya, ndabira okay. Ndaberekera izindi. Ubu naho izi nazo izi tubereke ni amezi 2 gusa, ariko nubu ushobora kutavyemera. Utavyemeye iyizire tubaze ubuhinga dukoresha, ariko nta bundi buhinga, ni ubu bworozi bw'amasazi. Ubworozi bw'amasazi utunyene tudukoko tumubona utu dutuma no bitunga inkoko ivyibuha ku rugero rutagira uko rungana, umwimbu ukagenda neza. Reka tubereke izi amezi 2, mwazibonye ngizi ngizi zimaze amezi 2 yonyene, ntushobora kuvyemera. Ndabira ingene turyohewe, amezi 2. Ziraryohewe cyane. Amezi 2. None habura iki? Habura iki buno bworozi nawe ubwijukire. Habura iki? Ni igiki kibura buno bworozi ubwijukire nawe? Nyaragasi butangure. Ubworozi bw'amasazi ni ubworozi bufise akamaro kaniniya cane ku borozi. Butanga ivyo kugaburira, tugaburira ibitungwa vyacu. Uno munsi tuvuze ku nkoko, video ikurikira tuzovuga ku mafi nayo. Murabe amafi arya ingaburo yavuye muri buno bworozi, murabe ingene angana. Hama twongere tuvuge ku ngurube tuba twagaburiye buno bworozi, murabe ukuntu zishobora kungana. None nawe habura iki? Ubworozi bw'amasazi ubutangure. Habura iki? Rero tubereke nyirabandanye kwari kugira ngo tubereke akamaro kamwe mu tumaro twishi buno bworozi twariko turababwira rero tubereka akamaro mu bumaro bwinshi bwa buno bworozi bw'amasazi, ukuntu ushobora kuronka umwimbu mu bworozi bw'inkoko wakoresheje buno bworozi bw'amasazi, umwimbu mu mwanya muto cyane, amafaranga akaboneka, ibintu bikagenda neza. None nawe habura iki kugira ngo utangure buno bworozi bw'inkoko? Kubera iki mu Buganda canke muri Kenya inyama y'inkoko izimbutse kurusha ngaha mu Burundi? Ni kubera ivyo kugabura ivyo bitungwa biroroshe kuronka. Rero natwe inyama y'inkoko izimba kubera iki? Ivyo kugaburira bino bitungwa birazimvye. Ariko twebwe tuba dukoresha ubworozi bw'amasazi. Nawe ushobora gutanga ubworozi bw'amasazi hama ugakuza ibitungwa vyawe, hama ibintu bikagenda neza. Ziya ngo twabeze ntimushobora kwemera yuko zimaze amezi 3 n'igice, ariko twebwe ngizi inye. Ndabira ingene zingana amezi 2. Izi ni iz'amezi 2. Hama amafaranga akaboneka. Okay. Turabasezerera mugira ibihe vyiza, mwimugira sabone, subscribe. Nimwadukenera kuri buno bworozi muze kuraba nimero ngaho onye, muze muduhamagare tubafashe, tubahe n'imbuto, tubahe inyigisho za buno bworozi kugira ngo nawe ushobore kubutangura. Ntuzure gutunga inkoko ati nabuze kugaburira ibitungwa vyanje, nabuze kugaburira inkoko zanje ntizikura, ivyo kurya birazimvye ku masoko. Ariko buno bworozi ushobora kubutangura.